Esta bomba es de un Dash Magnum del 2005, bomba de agua. Como la puede ver, está toda oxidada. Y pues esto se debe al mal uso, no le hacen su servicio de antifreezer, no le ponen su antifreezer regularmente. He perdido una vez al año hacerle su servicio de antifreezer. Escúchala cómo suena, definitivamente no sirve. Y este ruido es un escándalo muy fuerte cuando está corriendo el motor. Y aquí el próximo paso para terminarse de dañar es que empiece a tirar agua por uno de los agujeros que lleva debajo de la polea. Pero está bien mal.